Aap, Nuummi arsaattarfissuarmi malinnaatitsinerput KNR TV-kkut nangeqqipparput, uani unamminermi malinnaaffigivagut T-41 Aasianninngaanneersut Qaqortuni kiatillit aammalu B-67 Nuumminngaanneersut Tungertuni kiatillit unamminerat. Tassa muminnermi B-67 marlugaaqqalluni siuaqqavoq. Aamma immikkoortut siulliup ingerlanera malissagaanni aamma taanna pissutissamasuuinnarpoq, Juna. Immaqaluunniit måli amerlanerusimasinnaagaluarput isertinneqartut. Aamma T-41-kkut naluara uani immikkoortumi muminnermi semifinalimut anguteriassagunik satsertariaqarput. Ja. Pissutigalugu B-67-imut taama piareersarluarsimatigisumut isertitseriarnissamik sakkussamik ujarlernissaa aamma immaqa nalunalaarsinnaammat, Taamaappoq. Pissutaavorlu aamma målinik marlunnik sinnerlugilluunniit målinik pingasunik isertitseqqaartariaqarput semifinalimut angunniassagunik. Periarfissaqarniassagunik. Periarfissaqarniassagunik. Taamaattumik pissanganarsoq qanoq una immikkoortut aappaa tussaneraat illuatungaani B-67. Arsarneq kusanartorujussuaq, immikkoortumi siullermi ingerlannikuuaat, måleriarnissamut periarfissaqartaarput, iluatsinngitsooqattaarlugit taakkua. Tassa takusinnaavarput B-67-imi Henning Vind, Angutimmarik Kreutzmann isersimavoq. Aana Henning Vind ila. Atungaani. Talerpiata tungaani pisimavoq. Soorlu Ari taarsertissimarpasittoq, Ari Hermann. Aap, taamaappasippoq. Taamaappoq. So. Takusinnaasanni tassa taakkutuupput massakkumut paarlaasimasuni. Paarlaasimasutut. Tipisiuipput maannakkut. Ja. Semifinalimi B-67-ikkut. Ai, ala, Henning Vind tigalluinnarpoq. Tassa immaqa oqaluttuarisaanermi B-67-ikkut Nagdlunguakkullu semifinalinut anguttarnerpaanikuusimassapput pissutigalugu pissartanngortartut Niku eqqarsaatigissagaanni pissartanngornikuunerit taakkua amerlanerpaajugamik B-67-ikkut 15-eriarlutik pissartanngornikuupput Nagdlunguakkullu 12-eriarlutik 12-eriarlutik pissartanngornikuullutik, sinnerinnermut Nuuk arfinileriarlutik pissartanngornikuupput. Kiisalu K-33 aamma Qaqortumeersoq aamma tallimariarlutik pissartanngornikuullutik. Benny Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann. Kreutzmann aamma tunniullugu. Aamma Søren Kreutzmann. Uliunniulaannguarluit. Aana, saltinnera, suapput. Sakkortusisaajunngitsorujussuugaluarpoq. Ja. Teriarnermut målinik toqarsinngilaaginnarpoq. Max Filemonsen. Eriksen Petersen, Henning Vind, talerpiata tungaani, qanorpa? Ai, ala. Iserteriannaraluarpa. Ja. T-41-kkut periarfissaqarput minutsini 40 sinnilaaginnarlugit. Ja. Semifinalimut målinik pingasunik målersinnaaniarnissaminnik taamaaliussagunillu aamma illuani. Ja. Målerfigitinnaveersaartariaqartussaagamik aamma. Taamaakkami. Taajumaarpoq qanoq uani muminnermi eqqartuisimassanersoq saassussiniarsararusu-, taanna eqqartorsimassanerat tussaa. Hej. Aku Jens, periarfissarsiorersoq. T-41 saamiata tungaani. Ilummut. Periusipput Marco Geisler. Marco aasiit arsalerissutsimini kutitsipallulaarpoq. Ja. Immaqa assammi arsaraangami kissassarluni arsamut trænertarsimasoq. Ilimanaq ila. Claus Jeremiassen. Søren Kreutzmann. René Eriksen Petersen. Ai, ala. Simai Kreutzmann aamma måli. Masueqquinnarlugu Søren Kreutzmann. Qanut. Tunisaqanngitsoorpoq. Ja. Miki Petersen. Tassa maannamut stolpe marlunngorput. Søren Kreutzmann aamma qamoq immikkoortoq siullermik. Aamma 21. Akimmiulaartorujussuunikuuvoq aamma Aqissiaq Simonsen T-41-mi. Carsten Møller Andersen. Claus Jeremiassen ungasiaq misilippaa aammalumi kusanarluinnartumik. Missilluarlugu. Titsivoq. Sakkortuatsiarsuarmik. Taakkua atornaveersaarnikuugamikkit, B-67-ip periarfissat ulaniarsarineq. Ja. Atornerungaatsiarnikuugamikku. Ungasiaq misiliineq iluatsippoq. Claus Jeremiassen. 3-0. Ja. Arlaatigut T-41 upperisimaguniuk angummassinnaanertik immaqa taanna. Annikit, ja. Suu. Annikitsuararsuanngorpaa isertitsinermigut Claus Jeremiassenip. Claus assut asserivoq. Aasna. Kinnaveersaarpaat. Kunnisarisarmat. Ja. Milo Jensen. Tassa B-67 unamminermigut unamminermut arsartunik allanngoraannaavitsitsivoq aamma immaqa takussutissaagut tassani qanoq arsartoritsiginerminik. Ja. Paarlatsissamaatit tatiginartut tamarmik immaqa holdimi ilaapput, ippassaq unamminermi allat isersimatinneqarput, ippassami. Ja. Unamminermi allat isersimatinneqarput. Aamma. Aamma eqqarsaatigalugu. Ja, aamma tassa taanna uku inissinniunnerit ingerlanneqalerpata iluaqutaasussaq. Aamma. Aamma René Eriksen Petersen. Isertitseqqippoq. Ungasianiit taakku iserteqattaarpaat. Aappassaat isertitsilluni René Eriksen Petersen isertitsivoq. 4-0. Saam taanna tassa eqqaasarput takorpianngilarput ippassaq kisianni massakkut takutippaa ilaa qanoq. Tassa arsarluanngikkaluarluni massakkut ingerlaannaq aamma qanoq arsarluartiginermik. Ungasianiit torrallaavillugu aamma una takuarput arriitsinnerani sungiusarsimavaat qanoq målissappat. Nicky Petersen marluupput uani ateeriit. Ja. Unaani ilisarigiga Nicky Petersen. Ja. Takullattaartarnereernikuusarput. Ja. T-41-miittoq. Aqissiakkunni ilaasarpoq. Taava illuatungaani B-67-imiittoq aamma nummer 8-mi kiateqaqataa Nicky Petersenimik aamma ateqarami. Aappi. Isumaqarlunga taannaasoq. Aap. Imminnut. Atiimi taasarsimassapput. Ila, ateqqinnaareerkami. Ja. Tamarmillu nummer 8-mi kiateqarlutik. Ja. Henning Wind. Akutaanaq Kreutzmann aamma maannakkut B-67-imi tasittaarpoq, ima isigaluarniarsimassooq. B-67-imiittut piareersartinneqartut pingasuupput maannakkut isertinneqarnissamut. Carsten Møller Andersen. Timmy Kreutzmann. Kreutzmann. Tunup tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Marco Geisler. Andrea Lyberth siumut. Sofus Poulsenimut. Kisianni Nilu Jensenip arsaq timinut tunniuppaa. B-67 talerpiata tungaatigut Henning Vind iserteqqilaarlugu. Patrick O. Frederiksenimut. Claus Jeremiassen. René Eriksen Petersen. Kast T-41-mut. Ivik Brandtip ilummut. Nicky Petersen. Au. Ilineq eqquinnarlugu. Siuatungaatigut. Lyberth. Karl Brandt, qanormita. Max Filemonsen. Qanorlu. Taqanngilaq Eriksen Petersen. Søren Kreutzmann. Tassissanerpat. Ja, ja. T-41 siulliuffigineqarput. Taamaalillutik minutsit qulit immikkoortup aappaata ingerlanerani siuaqqanertik marloriaatinngortippaa B-67-ikkut. Henning Vind isuani nuunneqarsimalluni maannakkut tunumulaaq. Patrick O. Frederiksen siumut. Aamma. Ila. Nilluavikkaluarpaa Angutimmarik Kreutzmann. Tassa B-67-ikkut. Måliuniulaarlugit. Inunnik pingasunik paarlaalerput René Eriksen Petersen, Søren Kreutzmann, kiisalu Patrick O. Frederiksen. Frederiksen. Taarsertipput taakku. Isertinneqarput. Kiataa takullualaariarlugit normuit taajumaarput, atii taajumaarpugut. Assut Ikila Abelsen aamma isersimaqqaallattaarnikuuvoq. Ja. B-67-imi. Sakkullu iseqqilluni. Mika Davidsen. Akutaanaq Kreutzmann aamma tunuata tungaanut maannakkut. Ja. Inissittoq, Carsten siuakannilaarpoq maannakkut B-67-imi. Midtbanemi, defensiv midtbane immaqa aamma taasarpaat tunuarsimanerulaarpoq. Max Filemonsen. Mika Davidsenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Naqarporlu. Indkast T-41-mut. Max Filemonsen, suumita. Qanat. Aggu. Jens. Carsten Møller. Carsten Møller Andersen. Sannaq. Qanallu, aamma tunniullugu. Henning Vind. Qanngitsumut Henning Vindimut. Henning Vind isertitaasa aappassaat. 5-0. Minutsit 58 ingerlareersullu. Semifinale qulakkeerpaat. Inngitsoratik. Taarput. Minutsit 58 ingerlariinnartut. Målit tallimat. Soorlu kuussuaq. Ja. Immikkoortumi aappaani pingasoraarikkatakkamik. So. Unnugu apeqqutaalaaginnalerpoq. K K-33 IT-79-illu nammineranni inissinnissaq qanoq. Sorleq imaattussaneraat. Puljami normu etsinngorneq tunngornerluunniit tassani paasinarsivoq. 41 periarfissarsiorujussuarput. Ala. Åke Svane sassarterluarfigivaa asserlugulu arsaq taamaalilluni anivoq. 41-lu hjørnertussanngorluni. Poulsen isertitsingajalluinnarpoq. Ja. Amerlanngillat sinaani qeqqanooriarnerit T-41 uani unammineq immaqa. Pingasut. Siulleq ila. Tamakku statistikkit. Atuutilerpata takoriannanngussavagut aamma maani. Arsartullu aamma qanoq arpassimatiginersut. Ila. Unamminermi qassit kilometerersimalersut tamakku aamma. Atuutilernissaat immaqa tullinnguussimassapput. VAR-it. Ja. Ilanngullugit. Passiik ila. Siumut saamiata tungaanut Mike Kreutzmannimut. Hans Jørgen Muni Reimer B-67-imi kinguarsimasuni inissisimakannerluni isertinneqarsimasunut ilaavoq. Talerpiata tungaanut assersuisuniippoq. Nick Lyberth. Nick Petersen. Tungujortumik kiatilik. Qaqortumik kiatillit tikippaa. Atiata. Arsarluartorujussuuvoq taanna arsarnerup ingerlanneqarnerani arpangaatsiarpoq soorlu. Maqaasilaarpara John Louis tassa. Ai, ala. Ala. Assa. Aamma timmaappa. Periarfissarasi, ja. Tassa John Louis Broberg inissisimaffigisartagakannianiikkami Nicky Petersen. John Louis aamma arsarluartorujussuusarami. Tassa kimmimminik ippigisaqarluni ullumikkut tummarsinnaajunnaassassimarpalukkami ajoraluartumik John Louis Broberg. B-67-imi aamma motoriulluartartoq. Arsamik ingerlatsinermi sunniuteqarluartartoq ilaat. Aana taanna Nicky Petersen qaqortumik kiatilik. Ja. Jan Jensen. Aku Kassler. Siumut. Kisianni Akutaanik Kreutzmann siulliuffigineqarpoq. Carsten aamma maannakkut siuaqqatinneqalaarpoq. Forsvarimi assersuisuni inissisimasaraluarpoq. Claus Jeremiassen. Mika Davidsen, tuneriaraluarpaa kisianni. Arsaq anivoq. Olsbak. T-41-mut. Sila atorsaalaartigisoq isiginnaartoqarpallaarujussuanngilaq. Ja. Imaassinnaavoq. Unammisassamut tulliuttut aappaluttunik kiatillit isaarujoorput aamma taakkua illersuisoq. Sorisartagaat nipitulaartorujussuusarput. Taamaappoq. I-44-kkut. FC Nuuk unammisussaavaat. Taakkua KNR-ikkut aallakaatinneqassanngillat, B-67-illi YouTube-ikkut upperneratigut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Nicky Petersen. Iserteqqillugu Jan Jensen, Marco Geislerimut. Erik Brandt. Aggu Jens Jeremiassen. Aamma B-67-ikkut tikisserujussuaqattaapallunneq atortorujussuusaraluarpaat arsarnerup iluani. Immaqa tassisimaarnerupput. Suu. Qulakkiikannipajaareersimarpasippaat aamma Claus Jeremiassen tusialaarpasikkami immaqa paarlatsinniartutut uninngangallalaarpasipput massakkut. Ja, taamaattumik tappavani siuani inisseqqavaat. Angutimmarik tunuartinnerulaarlugu ammaniartorput takusinnaavarput. Angutivik Kundel Koln maannakkut tunuaniikannertarpoq pissanganarporlu uani isertinneqarnermi kingorna sumut inissinneqassanersoq. Ja. Mika Davidsen. Akutaaneq Kreutzmann. Nicky Petersen. Tungujortulik. Qissiviltik tunioraaterujoorput. T-41 tungaani aamma maannakkut kissassertoqanngilaq. Isissamaartoqarpoq kisianni. Håndboldertartut ilaat Aqqalu Sandgreen aamma isernissimanut piareersimavoq taaka paarlaasarfiup nalaani. Nicky Petersen. Mika Davidsen. Milu Jensen. Qissiviltik tunioraaterujoorput minutsit suli paarlaasoqarniassammat. Ja. Anisikkallarneq. Aamma tusiannikuugami Kilaasi Claus Jeremiassen. Ja, sivisulaartumik tusiakkami. Aamma ajornerulinnginnerani anipallappoq. Neriussuugut. Ulluni tulliuttunut piareeqqikkumaartoq. Inuusuttaasut ilaat Angutivik Kundel Koln. Arsaaffiup qeqqata tungaani arsartussatut isertinneqarpasippoq midtbanemi. Tunuarsimasuni, kinguarsimasuni arsaqattaarnikuuvoq. Unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigalugit. Uuma Akutaaneq Kreutzmannip inissisimaffigikannertagaani imaluunniit Milu Jensenip maannakkut inissisimaffigisaani. Aajuna, inuusuttut ilaat. Qaruappat kisianni målit qulaallugit. Nicky Petersenip. Taamaalillutik maannakkut T-41. Målsparkerput. Jan Jensen. Sinaanut. Aku Jensen Jeremiassenimut. Utivik. Akutaaneq. Carsten Møller Andersen. Utivik. Ungasiani målereqattaaginnaruni isertitaqaluarpoq. Ja. Takutereerpaammi. Takutereerpaammi isersinnaasoq. Ja. Aamma unamminerup naammassineqarnissaa taamatut utaqqeriorneqariaannaavoq. Unammineq aalajangerneqareerpoq kikkut. Pointinik pingasunik. Ala. Issarsiussaasut. Taamaappoq. Allanngortinneqarsinnaanngilaq maannakkuminngaanniit, minutsit 20-annanngulivipput unamminerup naammassineqarnissaanut. Hjørneqqilerput. Talerpiata tungaani. Takisoorpaalussuit aajuku sanileriipput. Ja. Pissanganarpoq taakku arlaannik arsartussinnaassanersoq. Takisuut sisamat. Kinguarsimasut marluk, siukka ataaseq, midtbaneiusorlu ataaseq. Tamakkaluartoq una qanormita. Nicky Petersenimut tuppoq. Ja. Kutaana Kreutzmann. Milo Jensen. Carsten Møller Andersen. Saamiata tungaatigut Mika Davidsen. Tutsinnagu. Ja. Mamarunaaruaq. Sukkasuumik saassussipput maannakkut T-41. Sofus Poulsen. Masianik. Ai, ala. Kaluarpa, ala. Ja. Ornittup Lukas Svanep. Takuaa ingerlaannaq qulaatileraa målit. Kisianni oqartarnerartut optimistisk upperalugu misilikkaluarpaa. Suu. Max Filemonsen. Aamma sulisiumut. Periarfissarsiorput. Mittalernaguli. Assi. Angutivimmut. Isuanut Henning Vind. Hattrickersinnaavoq. Marloriarluni isertitsereerpoq. Ja, arsaq kalittoorami assersuisoq piareersimalluartoq. Hjørne. Apuussilaartaramikku aamma B-67. Ja. Taanna. Angisoortatik siuarteqqippaat. Tamatumuuna eqquarsinnaassanerpaat. Assip. Ummita. Aap, Timmarik. Sikkaluarpoq. Isuanut. Kumut Janimut uterteqqillugu. Karl Brandt. Timmarik, ala, syvogfyrre-nngappat. Isuatersammiut. Simmarinnaaviua. Ja. Ala. Assi. Periarfissarujorujorujussuaq. Ja. Tinngitsoorpaa. Appanna taama T-41 annikilligami. Malunnartumik. Minutsit kingulliit. Tassa. Qaallattaagaarput taanna. Sungiusarsimassutsip killissarititakanera. Sungiusarluarsimasut. Sukataarlutik suli. Dommerit siggarnissaata tungaanut akersuussinnaasarput qasukkarpianngivillutik. Aamma taanna uani unammersuarnermi maqaasivara. Ala, aamma. Qissiit. Aja. Isertippaanngooq, Rassi Kila. Abelsen. Abelsenip, sanasiulleq. Aana takussavarput arriillisinnaanani. Ja. Malunnarpasippoq ila. Aana. Aa, iserpoq. Joo. Vaartariaqarpasinngilaq. Vaareraangat linjedommerit. Ja. Taakku aamma soorlu nunani allani. Talimikkut imaattoqartut, iseraangat. Aap. Malugisarlugu. Arsami malussarissaatitalimmik. Ja. Ishockeyertartut atortagaattuusak, taama. Taamaappoq. Tassami, Eqqaaleruttorlugu tassa taanna maqaasisara unamminerit naligiiffiungaatsiartut uani unammersuarnermi annertuumik takunnginnatsigit taavalu isikkamik arsaannerup pitsaassusaa qaffasissoq. Unamminerup iluitsup iluani tamakkertumik atorneqarpallaanngilaq, B-67-imoortartut eqqarsaatigissagaanni unammisaasut B-67-imut unammisut B-67-ip assersorniarsarinera annertunerusumik atorrappaat. Soorlu imatut soorlu uteqattaarluni saassusseqattaartut takuissunngilagut, annertunerusumik taamaattumik neriuppunga aamma. Ai, ala. Periarfissarujussuarmik T-41 pissarseriataaraluarput. Aamma ajunngivissumik iserteraluarpaat kisianni måli qulaallugit. Neriuttorujussuuvunga suli, illoqarfiit allat peqataatitaqanngitsut uani unammersuarnermut sukataassasut, sungiusarlutik, timikkut qasujaallisarneq, nukkassartarfinni nukkassarneri pingaaruteqartorujuusarput, timersornermi ingerlalluassagaanni unammisartutut. Taamaakkami tassami nalunngilarput futsalimi peqataariaammik formiittartorujussuupput. Aamma taanna atorluinnarlugu asakkut taamatut qasujaassuseq pitsaasoq aammalu arsamik aallussilluarneq ingerlatiinnarsinnaagunik. Tassa aamma silami peqataasinnaagaluarput peqatigiiffippassuit. Taanna. Aallartippusi. Henning Wind. Talerpiata tungaani. Aamma Angutimmarik Kreutzmannimut. Nuannaartarnermisut, ja, ja. Nuannaarluni Angutimmarik Kreutzmann. Isertitsivoq. B-67 isertitaasa arfineq-aappassaat. Minut 75 ingerlareersut. 7-0 B-67-imut. Tassa minutsit suli 14 amigaataapput. Unammisunut tamanut minutsit 14 sivisulaariaannaapput. Una målinik arfineq-marlunnik nikinganeq. Immaqalu aamma qasusimalluni siggarseerusaarneq arpappiloornissamut. Angutimmarik. Ai. Strafferlutik isertitseriartussat. Ja. Målernissamut periarfissaammat aappaluttuusariaqartussaassooq. Ja. Imaluunniit taamaanngilaq. Straffesparkfeltip iluaniippat aappaluttuusaraluarput taamaattut. Carsten Møller Andersen iuniarpasippoq isertitseriartussaq. Ja, anaarriilsinnaanera takussavarput. Sila taaniikkaluarpoq suu. Ja. Vaaqartuuppat. Salerpat. Kisitsisaat torraruttortoq aamma. Målimiittoq isumalluutigaarput. Carsten Møller Andersen. Malik Brandtimut. Vilhelm Lysgaard dommerisigarpoq. Aammalu inissilluaqalugu Carsten Møller Andersenip. 8-0. Immikkoortoq siullermi marloraannginnarnikuupput B-67, tassa qasujaassutsikkut kinganeq tassani takussutissaqalerpoq maannakkut målit nikingassutaasut arfineq-pingasunngormata. Ja. Tassa semifinalit qulakkeerpaat B-67-ip. Tassa taakkua arfininngorpat aggustip aappaani malinnaaffigiumaarpagut nunaaqutaq sisamaninngaanniit semifinali siulleq ingerlanneqarumaarpoq. Taavalu aamma semifinali aappaa nunaaqutaq arfinermut aamma ingerlanneqartoq KNR-ikkut, Nunatta TV-kkut. Malinnaaffigeqqikkumaarpagut, ullumikkut unamminerit malinnaaffigisatta aana kingullersarigallagaat isiginnaavarput. Uanilu unamminerit tulliuttut marluk arfinermut kiisalu arfineq-pingasunut unammissussat. B-67-ip, assaala, B-67-ip YouTube-kanaliatigut malinnaaffigineqarsinnaavoq, aamma taakku pissanganaqquteqaramik G-44-kkut. Ja. FC Nuuk-lu unamminissaat kiisalu aamma IT-79-ip K-33-llu unamminissaat aamma taanna semifinalimut anguniunnerusussaammata taakkua aamma unamminissat. Ullumikkut Carvalho taanngitsuussavarput. Ricardo Carvalho. Semifinalimut angutissappata qularnanngilaq. Taanna taaneqartarumaartoq, aamma angutipajaareqqagamik taanna. Ja. Taamaappoq. Marco Geisler. Kisianni angutivik Gundel Koldingimit arsaq tiguneqarpoq. Mika Davidsen. Lars Ikila Abelsen. Nicky Petersen. Ujartumik kiatilik. Minutsit 10 qaangiuppata unamminermi aqutsisuusoq Wilhelm Lysgaard ilassuteqarsimassanngippat unammineq naammassineqassooq. Qularnaalluartumik B-67 T-41-mut pointinik pingasunik pissarsisussanngoqqavoq. Milo Jensen. Talerpiata tungaatigut. T-41 arsamik ingerlatsivoq, saamiata tungaatigut. Kisianni Milo Jensenimit arsaq angumerineqarpoq anisillugulu. 8-0. Inissinniarsarineq eqqarsaatigissagaanni tassa B-67-ikkut IT-79-ilu etsinngorniutikannerput uani puljani, pulje A-mi. B-67 maannakkut 6 pointerpoq. IT-79 unamminissani sioqqullugu 4 pointeqartoq. Tassa taakkua IT-79 soorunalimi apeqqutaassooq K-33-mut, K-33-kkut IT-79-imut ajugaasinnaagunik. Aamma IT-79 qaangersinnaagamikku. Ja. Arfineq-pingasunut taakku unammilerpata uani pulje eqqarsaatigalugu. Taamaattumik sukataangaatsiassapput, naligiinnginnassagaluarunik K-33 taanna akissaqarfiginngilaa. Ja. Naligiinnginnarunik minus-teeqqagamik K-33-kkut IT-79-ilu plus 1-imiilluni. Ja. Taamaattumik K-33 pointinik pingasunik pissarsisariaqavissorpoq semifinalimut angunniassaguni. Unnuk taakku arfineq-pingasunut unammiumaarput. Peerniinnaq unammisussani, nunaqutaq arfinermut unammisussani G-44-kkut FC Nuullu unammisussaapput tassani, Nattoralik 6 pointeqarpoq, plus 6-erluni. G-44 6 pointeqarpoq. Ja. Plus arfineq-marluk, plus 7-eqqalluni taamaattumik FC Nuuk ajugaasariaqavissorpoq, målit arfineq-marluk, ja, angullugit, Taamaappoq. G-44-mut unammineq tulleq. Ja. Sukataarfigingaatsiartariaqassuaq. Ja, takorlooruminaallunilu. Suu. Taamarsuaq. Taamaammat tassa oqaatigisariaqarparput pulje A-mi, tassa T-41 nummer 4-nngortussaavoq taamaalillunilu aqaguagu krydskampini pulje B-mi nummer 3-nngortut unammisussaassavai, Ilimanarpoq FC Nuuk. Suu, FC Nuuk issuinnarsisoq. Suu. Suu. Taava FC Tuttup nummer 4-nngortup pulje B-mi. Tassa ilimanarpoq K33-luunniit, IT-luunniit. IT-luunniit taakku unammisussaasut. Kreutzmann, Rassi Kila Abelsen, siumut. Henning Vindimut tunniukkaluarpaa kisianni Malik Brandtip siulliuffigalugu tiguaa. Marco. Marco Asiamiut oqalulerput ila. Ila. Ei, ila, toqqilluarpalukkaluaqaa. Ja. Henning Vind, talerpiata tungaatigut. Arsarli tunumut tunniullugu. Carsten Møller Andersen, Nicky Petersen, Angutivik, Kundel Kolding. Saamiata Mika Davidsenimut. Qutsinaalaaramiuk. Max Filemonsen. Davidsen. Mads Kida. Assimut. Petersen. Kisianni anisinneqarpoq T-41-miunit taamaalillutik. Qanorujussuanngorput sinaaninngaanniit B-67. Tassa minutsit tallimat. Dommerillu ilassutai kisimi amigaataapput. Rassi Kida Abelsen. Qullaanngilaq taliminiaat. Saksespark. Ai, Angutimmarik Kreutzmann. Ja, nukaata. Niaqquminik tuniniamiuk, aamma niaqquminik isertippaa Angutimmarik, uani isertitami aappassaat. 9-0. B-67-ikkut aamma 10-0-ernikuupput kikkunnummaa ila K33. K33-mut. K33-kkullu aamma T-41 itsernikuullutimmaa taamatut ila. Ja. Manna nalinginnikuupput qamanerlukkiga qassernersut. Itsiusoraa. K33 4-0-mik ajugaavoq T-41. Aa, nå, okay, aa. Ja. IT-kkunukkua nalinginnikuus. Ja, T-41-mut. Ulloq siulleq. Aggu Jens. Milu Jensen. Aamma Milu uani ullumikkut qutitsilluartorujussuuvoq unamminermi. Sersuusini imatut ilungersuutitaarujussuanngikkaluarluni. Taamaattumik immaqa uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqaasoqassappat målernerpaaninngaasiit toqqaasoqaqataannaavoq. Marloraarnikuupput René Eriksen Petersen, Henning Wind, Angutimmarik Kreutzmannilu B-67-imi. Nicky Petersenip arpangaatsiarsimanera Nikkut isiginiarneqariataarsimanngikkuni. Ja. Una arsamik ingerlatileraluartoq arpangaatsiarami ullumikkut B-67-ikkunni. Isaarpoq. Målmandiaasinnaanavianngilaq. Ja. Arsamik attuerpiarneq ajorami. Ja. Rassi Kila Abelsen. Mika Davidsen. Qanut. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput ukioq manna aamma nunani allaninngaanniit nunatsinni pissartanngorniunnerini aamma soqutigineqarluaramik. Atiut tuluit aallakaatitassiorfia BBC aamma maani najuuppoq. nunatsinni pissartanngorniunnerit malinnaaffigalugit. Assi. Kisianni T-41-miunit. Siaffiinnarpoq. Milo Jensen. Petersenimut. Angutivik Kundel Kolding, talerpiata tungaanut. Iserteqqillugu. Ulapputeqanngillat. Minutsiunnaarpoq aamma 90 minutsinngornissaanut maannakkut. Assi Kila. Abelsen. Unamminerit siulliit marluk isersimaqqaartarnikuuvoq B-67-imi. T-41 siumut allatsipput. Aap, ajunngivissumik. Iluatsinnerpaat. Sofus Poulsen, aamma. Ala. Aamma B-67-ermiut uterratereeramik, ajornakusoorami, marluinnaagamik, T-41-minngaanneersut. Saassuisullu sisamaareerlutik. Dommeri sikkalissagunarsivoq. Ja, imatut nittoqarujussuarnikuunngilaq immikkoortup aappaani. Aamma arsaatut uku målerniarsarujunnissamut eqqarsaateqarpasinngitsorujussuupput. Eqqissivillutik arsaq tunioraaterusaarpaat. Arsarsimassapput isertitassaasut isertinneqareerput. Ulrik Brandt. Saamiata tungaanut. Inuusuttunngorpasippoq aamma nummer 2 kiatilik. Leo Brandt, Brandterpassuit ilaat. Ja. Ilaqutariiaarsimassapput. Inuusuttunut aamma kalitaqartarneq taanna pingaaruteqartorujussuugami soorlu uani unammersuarnermi. Inuusuttunnguit takusagut amerlapput tassa. Ja. Arlaqaalupput. Qujanartumik. Utoqqasaanniit inuusuttunnguanut uani unammersuarnermi peqataapput, soorlu aana utoqqasaani pissartanngoqataanikoq Akutaaneq Kreutzmann angajualu aamma Angutimmarik Kreutzmann aamma utoqqasaaniippoq. Utoqqasaat inuusutsikkaluttuinnaramik. Nicky Petersen, ungasiakkaassanerpaa. Angutivik, Kundel Kolding, Rassi, Kila Abelsen, Henning iserteraluarpaa kisianni. Nuna talertoorpasikkamiuk. Aajuna annertoorujussuuvoq. Arsaaffittalerlugu isimmi. Ja. Sisorpasikkami. Nerersuassanngitsoq. Takanniartorujussuuvoq kisiannimi. Dommerilu tassa siggarpoq Wilhelm Lysgaard, B-67, uani unamminermi ajugaallaraluarpoq qulingiluarluni. T-41 isertitaqanngitsut. Taamaalillutik tassa B-67 pulje A-mi arfinilinnik pointeqalerput. Siuttunngorallartillu unnugu IT-79 aamma K-33 unamminissaat apeqqutaajumaarpoq qanoq inissikkumaarnersut. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq. Takuneranni, tassa aallakaatitseqqinnerit ingerlateqqinneqarumaarput, aqaguagu aggustip ulluisa aappaani nalunaaqutaq sisamanut semifinale siulleq malinnaaffigisussaagatsigu kiisalu aamma semifinalep aappaa nalunaaqutaq arfinermut malinnaaffigiumaarparput. Uani unamminermi arsarluarnerpaat. Sapaatut Henning Wind B-67-iminngaanneersoq toqqarneqarpoq. Aamma arsarluarami isertitsillunilu marlunnik. Taamaalilluta ullumikkut tassa aallakaatitsinerput tamaanga killeqarpoq, arfininngorpat nalunaaqutaq sisamanut semifinali siulleq ingerlanneqalerpat aallakaatitsineq maani Nuummi arsartarfissuarminngaanniit nangeqqikkumaarparput. Ullumikkut qujanaq. Vielleicht ist noch die Wärme von vorhin.